¿Sí saben hacer? ¡Chango! Es aluminio y ha sido Claro, güey. Estoy grabando. ¿Hacemos o qué? tutorial para hacer una fogata bélica. ¿Hacemos o qué? ¿Qué? Un pedazo. ¿Qué? ¿Te picaste o qué? ¡A la verga! ¡Ah, sí, cierto! ¡Su puta madre! ¿Sí o qué? La cagaste. Yo no sé. Yo no sé. Se nota que no puedes. Ah, voy a que se acabó. Oye, hay más chiquitos y menos delgados y agarras el más pesado. Entonces, manos se cortan con la mano y agarran los que les vienen con el machete. Martín, ¿por qué agarré esto? Estoy grabando yo. Ay, güey. Se espinó. Fogatas bélicas. Esta no, sí. Sí. Sí, nada más Sí, carne. esta, a ver, pásame esta. No y acá mames, arriba cabra. La limpiamos. Adán, ¿ya no venden elotes aquí? Sí, güey. ¿Dónde están? Para allá, güey. Allá va. No, es lo que se está quemando aquí. Nah, es aquí donde está puesto rojo. Nomás tiene un chingo de espinas, güey. Ahí, aviéntalo. Con eso, no. Con esa. Con esta, güey. Nada más agárrate las varitas, güey. Mira, esas las que están picando, pendejo. También sucias. Si no te la vas a comer, pendejo. ¿Ah? Es para prenderlo. Para meterle de bombón y... No, pendejo, pues esto se va a quemar. Ah, ok. ¿Esta madre? La verga, güey. Mira mi charral. Bien sexy. Imagina que son tus nalgas. Imagina que son tus nalgas. Para que prenda, güey. Porque están húmedas esas madres. No van a prender. Lo ponle pausa, güey. Ponle pausa. Ahora vamos a cortar las ramas chiquitas y luego vamos a poner primero aquí las varas secas y arriba estos de a ver si prende. A ver. A ver si prende. No prometemos nada. La yesca para que ya cuando pongamos la leña se agarre bien el fuego de nuestro asador bélico. Te cogió. No para lo normal. Normalón. Levesón. Algo bien, algo bien. ¿Sabes bien? Puta, me chingué, güey, grábate ya. No, güey, te quiero grabar a ti. La verga. Ahorita que terminamos, nada más lo cubrimos y ya cuando vengas en camino lo empezamos a prender. Pero si vas a traer la leña. Pues por eso, para que empiece a prender esto. Cuando nos avisas, güey, para... Ah, ahí se ve bien verga con el fondo. Sí, güey, pues yo lo puse en el cielo. Lástima de dos changos que hay ahí. ¿Qué carnal? Por favor, güey. Este es como ¿Mira? Ay, ay, ay. ¿Del qué? Del team. La chica del crew. No, güey, yo no quiero escuchar esa canción, güey, me pone más triste. Qué bonito. Lloras por ella, ¿sabes ¿Qué? qué? ¿No vas a ir, güey? Voy a traer un. Ten, güey, tírase la basura, por favor. Tira esta madre. ¿Dónde está la basura? Ah, no va a bajar, güey. ¿Dónde vas? No es ya. Ah, güey. Tráete 2 blocks más. Entonces no me deja de llegar. ¿Qué en el goto, Ral? Gracias porque no creo que vayamos a jugar. Ya me acaba de decir el goto. Pues no vayas también. Ya se dijo. Si no, pues no me Dile, quedo. yo no estoy para esas mamás. Y te sales del grupo, güey.